D vitamini kullananlar için bu notum. D vitamini yağda eriyen vitamin olduğu için aslında D vitamini çok önemli hormon olarak kabul ediliyor. Onu da parantez içinde söyleyeyim. Yemek arasında almak veya biraz zeytinyağıyla birlikte almak emilimi yükseltir. Güneş aldığınız durumlarda D vitamini almayın. Çünkü ikisini birden alınca deriden sentezlenmez. Camın arkasında oturduğunuz zaman güneşli bir yerde, cam kapalıysa oradan D vitamini sentezlenmez. Onun için D vitaminini böyle yemek arasında almak, kapalı mekanlarda iseniz, düzeyiniz de 20-30 civarındaysa haftada 40.000 ünite almanız yeterli olacaktır. Bunu ister damla, ister sprey, ister de kapsül formunda 20.000'lik, 50.000'lik kapsül formunda alabilirsiniz.